Assalamualaikum. Lah mancogok lo kami, Tuangku. Kami ko dari grup Balerong Jakarta ko. Datang manjalang dunsanak-dunsanak kamari untuak malapehkan taragak. Dek lah lamo lo ndak basuo, weh. Mako, kok bajalan babuah batih namonyo, kok malenggang babuah tangan, lai kami bawokan sapasang kaset lawak Minang. Judulnyo, ayo agak ganjia, yaitu Bakaruak Arang. Yo, Bakaruak Arang. Sairiang jo curito Rapek Mancik tempo ari. Nah, kami ka bakucindan sabanta di adok-an angku-angku, ka bagarah, bagaluik kato, sakadar mangandua-nganduakan urek saraf, atau paureh batin nan bakaruik-karuik ulah dek panyakik ekonomi kini ko. Tapi, jo maaf, angku-angku, ah. Kok ado kato salah sabuik beko, ereang jo gendeang dak tapakai, kurenah kurang taratik, ampun jo rila kami mintak. Maklumlah namonyo gurau. Namun sungguah pun gurau, humor atau intermezzo kato urang kini, barangkali ado juo nan boneh ciek-ciek. Kito ambiak sado nan paguno, untuang-untuang manjadi bijo baiak bagi masarakaik kito. Ah, ndak baitu doh, angku-angku. Jan pado balamo-lamo di aia, rancak kito muloi salah. Labiah dulu akan kami perkenalkan para pandukuang curito Bakaruak Arang ko, yaitu Syamsi Hasan sabagai Marah, Herman Kumar sabagai Mantari, Anas Ben sabagai Ajo Laweh, dan Yus Datuak Parpatiah sabagai Sutan Rajo Angek. Nah, mari kito dangakan kawan-kawan Balerong baciloteh. Salamaik mandangakan, Mamak. Jo, makan, Cek Jo. Yo, makan. Jo, makan tadi. Yo, asih. Asih waden nan manaruah tele je. Asih ndak manaruah baa lah guno ko. Jadi asih nan di pangguang tu mintak lah kangkin. Ajo manggaleh nasi ndak? Tampak ado mantari bah. Batanyo lo eh. Baransang lah jadi eh. Sajaleh-jaleh tu ah, lapau den buek sakadang tanuak, sakadang kabau. Eh, Jo. Jo. Tigo macam urang nan ndak buliah dipagarah. Iyo, ado ndak bagarah, sinan bagarah aja. Lah jaleh dah, Jo. Iyo, jaleh. Partamo, urang kamatian bini. Ha, kaduo? Kaduo, urang kalah bampok. Tigo? Nan katigo, urang sadang litak. Ah, capek latak nasi tu. Beko mabo sakali je. Angku minta nasi? Yo. Jo, asih. Makan, makan. Mukasuik ambo, jua sajo. Ai, jua nan ado jo. Itu. Contoh, kan jaleh dek waden. Ajo mato sapi je. Ndak nio urang mato sapi tu doh. Kok goreng talua jadi. Iyo itu nan goreng talua mato sapi tu. Baa mato sapi kecek-kecek ajo tu? Mato sapi kan mato jawi. Iyo, iyo. Jadi salah lah waden tu, ya? Ha, satu-satu main jo. Eh, tambuah, tambuah nasi tu, Mantari. Ah, iya, iya, iya. Agiah urang itu, iya. Terus duduak di sudut. Oi, Marah. Ya, ya, ya. Makan, Marah. Aha, yo, yo. Taruh, taruh. Alah, yo, makan lapah paruik ini, eh. Eh, lai bautak urang lapau dah? Sia lah bakumbah muncuang itu, ah. Oh, Marah. Yo. Marah ka pakai utak? Yo. Jadi sadang ndak babana, bana Marah kini tu? Aden bakato ndak babana, eh? Ndak rancak mangecek tadorong-dorong bana. Ih, salah aden tadi dah. Aden bakandak banak, kan biaso den dah. Waden lai babanak, lai bajantuang, lai baati, tapi indak ka bajua doh. Tapi kok Marah ka bakandak tunjang, lai bana waden ko. Taruih, taruih, ah, itu. Iyo, iyo. Ambo sadang makan tu taruih, ah. Den tonton. Wah, baru tahu. Agiah rasuaknyo Marah. Tunjang tu ciek. Nak tahu di mana, no? Eh, tahu lah. Kok cakak ka diadangnyo, awak ko lah sudah makan. Nasi lagi den ciek lu. Ajo dendiang lah, ajo dendiang. Dendiang nak doh. Akan liua bagai mana? Abih. Asam padeh ke mana? Asam padeh sadang nak mambuek, jo talua aja. Dendiang ndak ado. Kalio abih. Asam padeh ndak manaruah. Ah, itu se lah. Nan nomor 7 tu ah, ndak juo ado lah. Nomor 7, nomor 7, baga. Itu ha, itu ha, nan tatulih di papan maklumat tu ajo tu ha. Ha, sasudah nomor 6 kan ado tatulih tu ha. DLL. Ha, itu tu. Bako dah galak? Batua dek galak, kan? DLL nama kecek wak ko si Marah ko. Iyo itu, ha. Aden nak mancubo lo, baa raso DLL tu, ah. Itu bukan samba, Marah. Ha, ya. Manga ditulis sinan? Itu aratie dan lain-lain, jan banyak tapakai tampek ko, dipendek manjadi DLL. Oh, aduh. Iyo, iyo. Agiahlah den DLL tu, bawa kamari. Ojo, agiah anu daun kunyik tu. Apo kecek ang tadi? Bawa ulang sakali lai. Eh, manga ko, manga ko, manga ko, bilang sakali, eh. Mantang-mantang bagalak si Marah, urang ka diampuah aja. Eh, angku-angku katon waden ko ndak bapitih cang mari kan, eh? Heh, jo lapo-lapo ko bisa den bali mah. Jo wang-wang mantari den bali sadonyo. Jan bagarah-garah di den lai. Eh, eh, bago kalian ko Marah. Ayo, bayia kontan. Tu baa nak ngalamak. Eh, eh, den cukai kapalo, kapalo ikan. Eh, eh, manga ko, manga ko. Eh, caliak-caliak urang jadi bagarah kan dulu, kolera. Sinan nan bela, lai ka mungkin mintak samba DLL tu. Awak ko nanti. Saba, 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 mantari, mantari. Eh, eh, mantari. Pasang anu maleset. Ko, pasang anu maleset ko, kolega. Tenggen, apo tenggen? Sia tenggen? Sia tenggen? Sia tenggen, ha? Ha? Sia tenggen? Awak basamo-samo, awak, awak, awak. Awak? Kalau awak dah. Lah basamo-samo lah. Cubo caliak pado forecast tu sabanta, Jo. Namoe planet. Planet koa planet. Planet. Apo nan dikatokan planet, Marah? Yo, baolah kamari karateh tu dulu. Planet ko aratinyo nah, bintang. Jadi, umpamo bintang, wah, bintang kajora, bintang timua. Lain bintang, bintang-bintang juo, ko planet, planet barangkali ko tamasuak bulan atau bintang filem, bah. Bulan-bulan apo ko, Jo? Cucu den maca lah. Padiangan sajo lah Ajo tu. Pandai lo mambaco indak tu, nak mancaliak forecast pulo kode lo. Tapi gambarnyo ko paralu ditakok, Marah. Tunggu dulu, tunggu dulu, waden nan mambali, waden nan mambaco, kito basamo-samo mamacahannyo beko. Planet ko apo ko, ye? Sudahlah, sudahlah, sudah, sudahlah. Kalau ndak dapek, bisuak tanyo suruah ka anak SMP nan sabalah tu. Ah, jadi mano? Ah, cubo, cubo nan lain lah. Kaduo ko. Cubo nan lain. Buahnya yang tumbuh di batangnyo. Ah, itu tahu den tu, Mak. Tahu den tu. Ado. Kalikih. Kalikih. Jadi, huruf keh tu. Huruf keh. Kalikih tu baso awak. Ndak sah tu doh, Marah. Ah, di nama nan batua kalau batua kati? Nan batua kates. Kates. Lah jaleh kates tu baso Jawa tu mah. Salah tu. Baso Indonesia, kalikih ko pepaya ko jadi peh uruih peh ko. Uruih peh ndak ado doh. Ito gaekkan kateh baliak. Waba ka taun. Jadi A, B, C, D tu basobok ka sinan baliak tu. Ha, batua. Batua kalikih. Baso Malayunyo, kalikis. Kalikih pulo kecek si Mantari ko. Tapi, manuruik den batua juo nah, Jo. Ah, tu. Kini kan baso awak ko lah banyak di Indonesia kan, ko. Oh, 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 iyo, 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 iyo. Umpamo terpana. Ah, alai. Menghimbau. Iyo, iyo. Gelak terkekeh. Iyo, iyo. Ah, itu baso awak sado nah, nan lah dimodernkan. Ha, iyo tu. Ah, iyo. Ha, kalau cubo caliak kini, namo-namo kampuang awak di Sumatera Barat ko, Marah. Macam Padang Laweh jadi Padang Lawas. Ayo. Ah, tu, aya lagi namonyo tu kan? Batang Tabik. Batang Tabik manjadi Batang Tabik. Ayo. Itu bahaso tu kasado lai salah. Oh, baik salah. Salah baa tu? Eh, kalau baitu, laweh bahaso Indonesia e lawas. Luas, bukan lawas. Ndak ado lawas dalam kamus bahaso tu, tu doh. Jadi kalau Sungai Sariak ditulih manjadi Sungai Sarik, sadangkan aratie sarik ko, susah payah awak dibuek. Jadi kok dapek ko, ka a jo, jan dirubah dari asli e. Ayo, batua, yo. Kalau baitu, Koto Gadang tu disabuik Koto Gedang, akan salah juo nak, Jo? Apo e nan gedang? Kalau nan ka di-Indonesiakan juo wek ko, ah. Yo. A manga ndak ditulih je jo kota besar. Baa mangko bagedang-gedang bagai. Ah, iyo tu, iyo. Kalau manganai lapangan kapa tabang di Tabiang tu disabuknyo tabing, kan salah tu, Jo. Bahaso Minang nan batua tabiang. Bahaso Indonesia e, tebing. Ha, iko ko lagu e. Kalau tabing, itu bahaso urang Malinjau. Iyo, iyo. Iyo. Bahaso kampuang urang Jangek mah. Iyo, iyo, iyo. Tapi kalau ka Batak, tu tabiang tu dek inyo tobing. Iyo, iyo. Tetap juo tobing. Eh, ko babayo kecek ajo ko. Eh, babayo, baa? Ndak sato tu deh. Nan manulih namo-namo kampuang macam tadi. Iyo, iyo. Ado urang cadiak pandai kito jo. Barani ajo manyalahkan urang tu. Ah, iyo, batua. Kalau ndak ado lai nan ka barani mangatokan urang salah nan salah, kiamaik nagari ko. Ah, iyo pulo tu, ah. Ai, namo urang, namo nagari, namo parsatuan itu ndak buliah diubah-ubah. Ah, iyo, batua, batua. Contoh e, Soekarno. We ko ditulih jo O E. Oh, huruf lamo, yo? Huruf lamo. Yo. Ha, itu caro lamo. Yo, yo. Karano itu namo asli dulu. Ah, iyo. Urang Jawa manulih kampuang e Kota Gede. Ah, iyo, Kota Gede juo. Ndak diubah-ubah ko doh ko. Iyo, iyo. Iyo, iyo. Bukannyo kota besar, walaupun gede arati besar. Iyo, iyo. Ayo lo Jambi. Manyabik daerah e. Muaro Bungo. Bukan Muara Bunga. Oh. Urang Sunda mangatokan nagari e Cikampek. Ah, iyo. Ha, bukan Cikampak. Rokok yang tadi, rokok. Iko lain-lain, lain urang awak. Ampat angkat lah, nan pandai sikat lah, nan magek dituka we jo magat. Oh, iyo. Baa ko indak Padang ko jadi tuka jo ladiang. Nampaknyo macam iko, Mantari. Kalau nan kalikis, kan? Iyo. Kota Gedang, Padang Lawas, atau Baso lah manjadi Basa. Iyo, iyo. Ah, itu salah manuruik ilmu bahasa. Iyo. Kan iyo baitu nak, Jo? Iyo, iyo, iyo. Ha? Salah gadang urang-urang ko, ko. Ha, baa salahnyo? Tulih sajolah manuruik asli e ka dia tu. Itu kan nak badereng-bereng jo dek e. Ha, kuah kasudahan jadi tenggen. Ha, jadi, baso tu adolah baso Rajo Angek. Iyo, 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 batua, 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 batua. Baa Rajo Angek? Ha? Baa Rajo Angek? Sia nyo namo den tadi tu? Sia? Tadanga di den namo den sabik-sabik, Rajo Angek, Rajo Angek, baa. Ah, Mak Rajo, duduaklah dulu, Mak. Iko minum kopi ge lah dulu. Mak Rajo, iko baa ko ka kaniang ko lah anu je, baa ko caro. Atau lah sabuik muko mak ko, ha? Digigik panyangek tadi tu nak. Atau bacakak ge jo mak paja. Kopi sting lalu ciek je lah. Ko lah parkaro sambuik-manyambuik tu. Wah. Ka dipakean ko atau agak jaliang? Jan sariang. Lah sambuik bana muko mak, Pak Deni. Ah, cubo dangakan parasaian nan den idokkan lah. Ha, aduh. Mangko ka tibo macam nangko, ko kaadaan muko den. Baa tu, Mak? Alah. Iko ko ulah rasian ko. Ha. Ulah rasian kan ko? Sia nan barasian? Barasian. Oh, bamimpi. Barasian, Mak. Iyo, iyo. Bamimpi, jaleh-jaleh lah awak, awak. Malam kapatang lah. Sadang lamak-lamak lalok, tibo rasian. Rasian nan mambuek den ampia mati kajuih. Ah, astagfirullah. Rasonyo macam nangko. Alah. Adek ko, adek. Waden pai baburu ka Puntaran Kaling. Eh, tunggu sabanta. Puntaran Kaling ko Puntaran Kaling. Di ma ko, Mak Jok? Puntaran Kaling di kampuang den di Sungai Batang. Oh. Oh, di Sungai Batang. Di Sungai Batang. Ado rimbo sinan namonyo Puntaran Kaling. Oh, iya, iya, iya. Alah, dangakanlah dulu, jan, dangalah. Iya, di. Andok son tadi. Indak lamo sasudah anjing dilapehkan, lah, Yo. urang lah bakacau. Yo. Urang baburu gadang ko. Oh, iyo, iyo. Iyo, bana bakengkong salah anjing nang tuanku. Nan awak sato maminteh ka lurah ko, tu awak pangka lah namonyo. Iyo, iyo. Iyo, iyo. Tu, Mak. Iyo. Kalau lai babi-babi tangguang den guliak, ha, iko ka pangana lah mati. Oh. Ha, iyo, den lanteh ngan den, tapi jan babi gadang bana. Ha. Iyo, iyo, Mak. Iyolah, sabanta antaronyo babi lah batahan. Ha? Sasudah den caliak, ruponyo babi rambai, angku-angku. Oh, babi ketek tu mah. Ketek tu. Babi sagadang rambai. Babi ketek, iko janyo. Babi rambai ko bukan babi sagadang rambai. Babi rambai, babi gadang, paunyi rimbo di sinan. Yo tambuah, yo tambuah. Babi jadi-jadian. Barambai-rambai mah. Nah, bulunyo silap pirang. Iyo, iyo, mah. Sainnyo bakaluak. Balakuah-lakuah bak bunyi urang mampalagokan timpurung kalau nyo lari. Ah, bulu kuduak ni salah sarupo jo sapu ijuak. Jo sapu ijuak? Tu kagadangannyo. Wai, wai, wai. Yo, bana. Tebainyo lah urabi, angku-angku. Sagadang anak kabau. Ya, ya, itu basobok. Ayo, ayo, ndak lanteh angan den, kudo kalau mancanang ko caronyo. Ya, den. Kalau talakik disimbangnyo, ayo ndak babangkik lukah ko. Jangkang sinan jo. Cukuik lumuah, ya, nak? Iyo. Ndak dapek aka lai ba den panjek batang palo. Ha? Aku mamanjek ko duo kasanat ko. Yo. Nan paratamu manyalamatkan diri, nan kaduo manonton dari ateh batang kayu. Ah, batua. Ha, ya. Manonton dari batang kayu tu. Ah, yo. Boleh ke baca, ya? Kadangalah. Ayo bana lapeh urak-urak mancaliak babi batahan, angku-angku. Iyo, iyo. Gaciklah ratik bakuliling mangapung babi. Baik, Om, ni. Sadangkan baliau ko, ya, babi nan rambai tadi ko, di tangah malasau anjing, nama nan mahampia diseimbang, nama nan mahampia dilantaknyo, ha? Iyo, bana, ndeh, ndak dapek aka doh mancaliak tu. Kupak-kupak anjing dibueknyo, ndeh, mah. Balasau-balasau kanai sainnyo. Bantuak peti, iyo, wadelah badansu pulo dari ateh palo. Tambah anjing, au, lawai, nyo den. Iyo, mana bahisau angku kundak gara-gara tu. Iyo. Marah, marah. Babi nomor 7, eh? Babi nomor 7, ya? Babi nomor 7. Ah, ya. Anjing marah. Nomor 7, ya? Ai, dapek dah, dapek dah, nah. Nah, anjing sabaleh, nah, sabaleh anjing. Sabaleh, ai, ko janyo. Bapuluah banyaknyo anjing gadang-gadang nan bakuampeh. Oh. Sabaleh. Banyak, banyak. Paling di muko anjing gabak punyo urang pintu kabun Bukittinggi tu, ah. Sabaleh anjing. Balain kaji tu, ah. Dangalah dulu, ka bataruih ka indak, ka carito ni. Taruih lah, taruih lah. Taruih, taruih. Lah, dalam lamak-lamak manonton partampuran tadi, Iyo, Mak. Tibo-tibo tadanga di den malasuih-lasuih di ateh kapalo den. Eh, akolah nyo awak, eh. Iyo. Iyo, dicunguak kalah kapalo ka ateh. Ruponyo ula gadang, angku-angku. Ula gadang, Mak? Sapandi di salimau lai muncuangnyo dari kuduak den. Yo, yo, yo. Hop, pompong si Jemayah nyo den dalam ati. Ha? Kojo, ka makalari. Ha? Yo. Lah baragak-ragak den ka turun. Tapi di bawah ikua den babi gadang mananti pulo. Allah. Ha. Paluah lah sagadang-sagadang jagung, angku-angku. Badan lah horat katakutan. Iyo, iyo, Mak. Pendeknyo lah mancuru se kaia di sarawa. Lasuah je kawan, eh? Iyo. Lasuah je, Mak. Nah, ruponyo, alah, dek tasorong garik tadi, den haek ula gadang tadi jo kain karung. Alun tangan ka manggarik lai, lihia den lah digalung inyo. Awak lah kacakuik-kacakuik. Iyo, iyo, Mak. Ha. Baa lai, balambun jatuah samo jo ula. Ondeh. Tibo di bawah, babi rambai lah manyurembang pulo. Nah. Digisa-gisakannyo ka rumpun palo, angku-angku. Sahinggo basusun karasonyo tulang rusuak den ko ka balakang, ha. Iyo, bakumpua tulang rusuak, Mak, tu, yo. Tulang rusuak, Mak. Iyo, kini bakumpua je ka baru. Ah, itulah buah rasian kapatang, angku-angku. Iyo, iyo. Ruponyo lah, jatuah balambin dari batang palo tadi, iyo bana tahumban jatuah ka bawah tampak tidua. Oh. Ah, iko, nampak, ah, iko kaning nan ko, ah. Mangko lah, langkak tu, ya. Itu sababnyo kaning ko tasulayak dibueknyo. Ah, jadi, iyo, Mak. Jadi, Mak, nampak nan tasulayak tadi ruponyo lah kanai suduk tampek tidua, yo, Mak. Ndak kanai koi basi ko doh. Tapi dangalah, disambuiknyo di tunggak ubek rangik di bawah. Oh. Ah, awak jatuah tadi ko, eh? Untuang tabuak, eh? Kan ado kaleng, ado ubek rangik tu, ah. Iyo, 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 iyo. Bal tapanca ko kini ko, ko darah siko ko. Untuang ndak kanai mato. Sadionyo ko kanai kan baromai-romai. Kalau lah buto iriak, kana lai beko. Nasib baiak juo tu, Dema Rajo Kalabanton. Nasib baiak, ko janyo lah macam nangko, parasaian awak, nasib baiak juo janyo. Kopi minum lah, ko lah dingin lah. Ya, jadi. Alah, den ka pai dulu. Lah, nyo nantun satunyo carito den. Kama, Mak, kama, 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 sakali, Mak, ko, ah. Ah, nak den suntik juo lah ka mantari saketek. Ah, ko, badan ko takuik tatanuih ko. Eh, Mak, iko nan malakek di kaniang ko, ah, ubek nan malakek ngah. Ah, iko talua karuik lawah, se baru ko nan batambah kan siko. Nah, Iyo, iyo, iyo. Iko ubek caro lamo, ke? Iyo, iyo. Sajak tadi bana mandanyuik-danyuik bana rasonyo, ado ka pai lai. Ah, Mak Rajo, Mak Rajo. Ayo, hati-hati dari jalan, elok-elok. Nanti ko tasungkua pulo, nah, naik. Indak, indak. Indak, indak, indak baa doh. Nak, paralu nak ka diantar rumah sakik? Indak, takao nyo dek surang. Ko nan lain-lain kanai. Ado ka pai lai yo. Ah, itu kan lah jaleh dia, tu, mimpi Mak Rajo Angek tadi, nak. Iyo, iyo. Ula 32. 32, iyo, iyo. Catat lah, catat lah. Babi, babi 07. Babi 07. Anjiang? Anjiang 11. 11, Mantari. Ah, baa mamacahkannyo? Cubolah dah. Cubolah, Mantari. Iyo, juo ka dipacahkan lai tu, ah. Ah, 32 pasang, ah, 07 ambiak. Ah, 11. 11. Tapi, lain, lain, lain. Jan lupo maambiak nomor gaib, eh. Oh, iyo, iyo, iyo. Misitik, eh. Iyo, iyo, batua, batua. Sudah tu ampek angko, eh. 3207. Arati e, ula di ateh, babi di bawah. Babi di bawah. Ah, indak itu doh. Banyak. 07 11, babi di muko, anjiang di balakang. Eh, anjiang ndak satu bagai doh. Ah, bana. Sabab nan manjadi musuah Mak Rajo Angek ko adolah ula jo babi. Kalau, iyo, iyo, ko. Kalau nyo, kalau ndak baitu, ah, pasang se nangko paburu. Paburu? Urang paburu kanai buru. Manga ka buru? Jadi, nomornyo dibaliak. Ah, rancak juo. Iyo, iyo. Pendeknyo kito raja sasado alah, eh. Mimpi ko di mana-mana sabana padek ko mah. Ambo mamasang 1000, 1000. Iko lah jaleh takongkang gadang tu samangko. Ah, kalau ado ndak, Jo? Den pasang 5000. Bialah dilego si lupak. Nan sakali ko Mantari, Jo. Yang lo nak taniayo, yo. Kito habis-habisan sakali ko. Kok tabuak mimpi den ko, ha? Tabuak ko apo, kan? Iyo, kalau sakironyo lai kanai ko, ha. Iyo, iyo, iyo. Den balikan Mak Rajo Angek tu mek ketek ciek. Tu apo tu? Ah, ibo awak mancaliak, eh. Sabab baliau kan manggaleh ubek. Oh, iyo, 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 iyo. Manggagau-gagau. Ndak pandai, ndak pakai mek bagai, kan ibo awak dah. Ah, baa kok ndak kalua nomor tu? Oi, disumpahan gaek di katumbuahan madu tu. Ah, pendeknyo, ah, kalau tabuak nan 5000 sakali ko, ah. Ah, tabuak ko, ah, ko? Ah, iyo, kalau salasai sajo, ah. Iyo, iyo, iyo. Ah, ambo manarimo limo kali 60.000. 60. Ah, 300.000 sajo, nah. Ah, kan lah pulang pokok salamo, yo. Ah, ambo kalau tabuak, eh, kalau tabuak di ambo, ampek angko, jadi lapau ko, restoran ambo buek. Ambo bali Honda itiak ciek. Itu Honda itiak. Honda itiak tu, Honda bebek. Caro kini ko, ah. Iyo, iyo. Ah, sudah tu ambo bangun rumah. Wow, wow, wow. Batingkek duo. Pokok mewah. Induak bareh, induak bareh. Induak bareh. Batambah. Kalau induak bareh ambo. Eh, ini batambah lah, no. Batambah ka batambah, itu ndak urusan awak tu doh. Kalau lah jodoh, antahlah, yo. Ah, tapi itu jo. Kalau lah mamasang 1000, ah, ka bara bana lah pitihnyo tu jo. Ampek angko ambo pasang 10.000. Bara pitih tu? Duo angko 1000-1000 je. Ah, ndak baitu doh. Daripado maota-ota se ndak ka sampai nak, ah. Ah, capek kini ko kito ambiak nomor tu kini-kini ka. Ah, kelah, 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 iyo. Ah, nan malam ko kan nyo baputa ko ka. Ah, itu kito ambiak kini ka. Ah, lah, kelah. Oh, ya, ya, lah, abih pitih den, lah malang awak lai. Bali dagiang. Eh, ya lah, dah. Cari pitih den 60.000, kama ka den cari lah dah. Oh, iyo. Eh, mandeh lah. Bali lado, lah malu. Alah, alah. Iko sadonyo dek Uda Jo. Dah. Kama ka mangadu, ya? Oh, baa lah ko den basalahan. Baa ka indak? Alah. Kato Ajo, 3207. Balain-lain sen di Ajo mah. Maleset. Oh, sinan nan pandia nan hongok ka dalam masalahan. Ijan mangecek yo lai. Baa ko indak mantari? Eh, nah, dalam masalahan. Eh, eh. Manga namonyo ko, ah? Ado manga-mangaan doh. Ni samo awak jo anak-anak awak labiah gaek-gaek surang-surang. Samo-samo ah ko. Eh, kalah jo manang kan biaso dah. Biaso. Ah, kalau takuik kalah jo main. Eh, kok manyalahkan urang, mano salahkan Mak Rajo Angek. Eh. Kan dari inyo asai kode tu. Manga pulo Mak Rajo Angek kan ka disalahkan? Ba mangko kasihan. Ah. Ai, baliau ndak sato-sato urusan ko doh, lah jaleh nak. Kalau ka indak, pun salah. Oh, iyo, batua juo mimpi tu, mah. Ah, cubo dangakan dak. Takana dek den. Buntuiknyo kan kalua 50. Ha? Iyo, iyo. Aratinyo dak bagabuang ula, babi, jo anjiang dak. Jadi 32 tambah 7 tambah 11. Ah, 32 jo 7 kan 39. Iyo, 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 iyo. Ah, tambah 11, 50 ah. Iko kode. Tapek nah, tapek bana nah. Iko kode ko batua. Eh, tapi ambek cah. Angkonyo kan 1350 ah. Iyo. Ah, dari ma datangnyo angko 13 dah? Ah, kok 13 ko nan ko sial. Kito nan malang. Eh, iyolah. Apo juo lai nan dipikiakan tu? Iyo, iyo, iyo. Pikirin. Iyo, iyo, iyo. Iyo, sakik gigi ko den, deh. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Ha. Wah, iko caronyo. Hah? Antah bi bamanuang se. Ajo. Iyolah. Ado, memang iko namonyo. Marah? Oh, Mantari. La ilaha illallah. Ya, apo lai ko nan tajadi? Heh, bi mambutun sasadonyo, cando urang kamatian bini. Mangecek se nan pandai. Hei, baa iko? Iko jaleh ko. Iko lah ulah lotre buntut pulo ko nampaknyo. Heh, rasaikan. Nah, kok lai kajaran bajudi juo karajo. Nah, lai bi bamanuang sakini. Puseh lah. Kok untuang bi gilo, baru dipasuangi surang-surang. Apo kecek? Alah, alah. Eh, buntut ka buntut jo panganyo, porkas ka porkas juo, kini baa janyo. Lai tadanguih. Ajo. Jan banyak kecek nah dulu, Mak Jo. Baralah ka teanyo ku angku. Tea-tea baa ko? Bagi-agian pitih ka urang dak tea, tu sasarik angku mancari. Eh, Mak, kan pitih kami dah, ndak urusan amak dah. Oh, inyo lah sato-sato. Bi bapikia lah ko baa angku-angku saketek. Pikia, eh? Pikia. Manangkolah pandangaran kini judi ka judi juo padok. Sadangkan lai tunggang-tunggik juo mancari, lai indak dapek pitih. Hobi, hobi. Alah, hobi, antah-antah. Lai ka mungkin jo tako-taki sagalo macam ka mancari pitih, pokok 1.000 labonyo 60.000, ndak ongok tu namonyo. Kadang-kadang kan namuah. Ka boten-boten se karajo, namuah ai ko janyo. Rancak bao kalapau si rajo di tembok tu, ah. Makan jo paruik taba batambuah, nasi angek baulam jaring pulo, bapisang mancuci muluik pulo ciek, ji samsu pulo sabatang, ah, babaliak juo pitih 1.000 juo baru. Ai ko kan bapusa-pusa ka paruik namo tu mah, Mak. Ah, entah. Den pai, den pai cah, eh. Inyo angku-angku lah. Ha, ka ma lo tu, Mantari? Pasar, entah. Nanti dulu. Ambo yo ka pasar juo, ko samo awak. Ka ma? Duduak lah. Duduak lah lu. Jak tadi duduak panjang je nyo. Ado kecek je lah. Tapi ko indak buah rasian doh ko lai. Alah, kecek ambo ko cubo dangakan dulu. Sabananyo ambo bamungkasuik nak basadakah ka angku-angku saketek. Sadakah? Yo, sadakah. Apo nan disadakahkan? Nah, ambo ndak mangatokan ajo mintak sadakah doh, kok takajuik bana tu tadi mandanga sadakah-manyadakah tadi tu, ha. Tapi ambo ka baragiah. Nan ka ambo bari ko pun bukan pitih doh, bukan barang doh ajo. Iyo. Nah, cubo takok, apo? Ya, Marah? Tantu dek Mantari, ndak? Ndak, apo tu? Ndak takok dah. Ya. Ha, lagu. Hah? Ha, kan iyo, yo. Lagu, lagu, Mak. Iyo. Lagu ado ka Mak Rajo Angek? Ha, cubo dangakan. Kalau lagu suko den tu, Mak. Ha, dangalah. Iko kisah dulu, eh. Lagu. Wakatu taun 51 sisuak, ambo kawin sabanta jo urang Sunda. Namonyo si Nyai paja ko. Iyo, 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 iyo. Padek marah. Pendeknyo, kajarannyo se sabalik. Lah dibangkai se basuonyo. Kalau jaleh tu mukasuiknyo. Ko carito amak nan lamo ko, yo? Iyolah. Oh, nostalgia ko, yo? Nostalgia. Tapi nan tak lupo-lupo di ambo sampai kini, lah 36 taun pulo bacarai, yo. Iyolah lagunyo. Baa lagu, eh? Oh, lagunyo tu. Ko lagu si Nyai ko. Lagu si, apo, Mak? Apo, Mak? Kan ambo kaokan saketek. Cubo lah saketek, Mak. Nah, tapi bahasonyo ndak tapa bana lai, dek lah lamo. Yo, bahaso awak je lah. Ambo baokan sajo bahaso awak lah. Cubo lah, cubo. Nah, cubo dangakan. Ulah dek asok manggajuju marah. Ah, silang. Api bakarai dan sirami. Oh, iyo. Ulah dek mimpi rang baburu ajo. Iyo, iyo, iyo. Pitih den tandeh, pitih den tandeh main judi. Ha, tu. Marajo, Marajo. Tu tasingguang tukak ambo tu. Apo pulo tukak Jo tasingguang? Tukak ambo tasingguang. Pantang iyo kalah-kalah, ambo bakecekan takato. Ha, itu hiburan. Ha, itu yo, rancak tu, Mak. Takana di Din. Ha, yo pulo ko. Adin kan dulu Din kan di Jawa lah, Din, bagini. Oh, lai pulo ko babini di Jawa tadi yo. Ha, jadi? Takana di Din, Mak, tu lagu Jawa, lagu Jawa tu kicik, Mak. Ha, apo pulo? Iko lah bacurito panjang, San. Suwe ora jamu, jamu ne dodong telo, suwe ora ketemu, ketemu pisan, awak lagu pego. Oh, den dah salah ni. Lah bunyi Batak lah ujungnyo. Ndak lah bunyi anu lah ujungnyo. Iko kan lagu Jawanyo. Bunyi wayang tadi. Bunyi wayang. Ado ndak galak ke mandanga dah? Ndak galak nanti lah, den tarangkan galak. Ah, bunyi wayang tadi tadanganyo. Bunyi wayang kali jangan lah dimarah. Ya, bialah ndak galak, Din. Din pitih dia lah, habis lah. Ndak, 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 lah. Adin nak, kita Din banci Din, eh. Nah, cubolah, cubo sampaikan lah dulu. Ha, kalau di Jawa kan taruhlah, taruhlah. Ado nan anu tu yang bunyi wayang, Wayang. Ah, yo, wayang. Ah, tu piko, Mak, lah. Karambia ketek dari baso daunan kambang-kambang kucuik. Iyo, iyo, iyo. Iko dalang mantari namonyo, kan, yo? Aden malah, aden kecek dalang. Iyo, jadi dalang. Dalang di sinan, di siko alun dalang lah, yo. Ah, taruihlah. Ah, cubo-cubokan carito anu kok iyo bisa. Cindua Mato, alah, Cindua Mato manjapuik Putu Bunsu ka Sungai Ngiang, disuruah dang tuangku. Ah, dapek ndak mambayangkan tu? Oh, bisa tu, Mak. Iyo, baso awak ko, ah. Baso awak, iyo, Mak, yo. Makanya cubo saketek. Iko nan pitih den ndak jauah baliak ko tu, ah. Eh, ndak, iko. Kana juo lah, barisuak kan kito mancari juo. Ah, kama dangar dulu. Ah, iyo, dangarlah dulu. Dangarlah dulu. Danga dulu, ko carito gamak, Mak. Ko wayang, ko mandanga, mandanga, ko mandanga. Diak kanduang Puti Bunsu Sibiran Tulang. Den disuruah oleh dang tuangku untuak manjapuik adiak diboyong ka Pagaruyuang, diak kanduang, diak kanduang. Galak lah. Ma galak, den ndak ka galak-galak ke doh. Sato lah sanginiak ke? Ndak, den ndak nyo galak dah. Mamak Cindua jano den, eh, Cindua Mato, Cindua Mato. Kok baitu tomelah kito barangkek, Mamak, Mamak Cindua, Mamak Cindua. Cindua, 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 yo. Pitih den lah abih. Kurang aja bana, Puti Bunsu kini. Lakeh lah, Mamak. Maramang bulu den. Cindua, Cindua, yo tebak ke sabuik. Pitih den ndak babaliak dah. Alah. Iyo, ado nan alun sampai lai. Ah, nan kini macam alun sampai den ni, Mamak, lah basuruah sabarang. Tangah lah, marah. Ko kecek ko lah. Ha. Ko nan bana-bana ko lah. Iko mangecek dari ati ka ati ko. Mangecek caro bakawan atau caro baradiak bakakak. Alah. Tapi jo maaf ko, ah, jan bi tasingguang beko. Kok dapek pintak jo pinto dari ambo, alah tu main buntut ka buntut juo. Main porkas, bampok sagalo macam tu antikanlah, kan baiaklah. Alun ado tadanga urang nan kayo jo judi tu doh lai. Iyo, jo pitih angku-angku, tapi kok banasihat, tasarah ka angku-angku ditarimo atau indak, nan utang, jan ambo manyampaikan. Ha, mangarudeh iduik, picayolah. Eh, iyo, iyo. Muko kusuik, awak pamangih, pitih abih, panyakik tibo. Kasudahannyo mularat. Ha, bete tu lai jaleh angku-angku. Bete ndak kapendekan dari buntut doh, tapi caro potong dari batea, bertea. Jadi bete, aratinyo urang pamasang ikua nomor tu urang nan batea-tea, pahangan-angan. Abih tu juo porkas. Porkas maknanyo peras otak, rogoh kantong, akhirnya sengsara. Ah, kadang-kadang kan kanai ke, Mak? Kanai, kan? Kadang-kadang dalam 10, ah, 100 kanai, sakali kalah. Nah, itu tasarah dek angku-angku lah tu. Ditarimo jadi indak diam. Ah, tapi kan itu kan satu usaho juo dah, Mak, nak. Iyo, usaho tu. Usaho apo? Usaho setan. Setan marah. Nan alah, se lah nan ka dicari. Usaho jo pitih haram anak digadangkan, supayo nyo maleh guno ka awak isuak. Manuruik pandapek ambo, Mak Rajo Angek. Iyo. Lotere ko, ko jo porkas ko, ko indak haram ke ko doh manuruik agamo? Baa, indak haram. Dari ma pulo tu Ajo dapek kaji tu? Dangakan pandapek Ajo Laweh. Ambo ndak ka mandangakan pandapek Ajo Laweh doh, tapi pandapek agamo. Iyo, ugamo ko nan ka ambo caritokan, nan ka waden kecekan. Agamo jan dipasando-sandokan, Ajo. Jadi, baa? Nan mak lah sambayang, nan bakurang-kurang amalan, nan indak ado, jan ditambah pulo jo doso baru, Ajo. Dangalah dulu kecek waden, Mak Rajo. Baganti-gantian kito bacarito. Ah, jadi malah. Cubo simakkan jaleh-jaleh. Lotre tu, ha. Sabananyo kan undian. Iyo, iyo. Sadangkan undian tu buliah dalam ugamo, barati, oh, Mantari. Buliah. Iyo, iyo tu. Ma daliahnyo? Pakaro daliah mandaliah kan beko-beko. Ambo taruihkan dulu curito ambo ko. Ah, tu, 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 tu. Ah, itu. Ya, batua. Ah, tu ciek tu ah baru ah. Nan tadi tu ah. Nan kaduo, eh. Keuntungan dari BT Porkas nan sagalo macam eko ah, halal. Ah, tu. Halal. Lai jadi daripada karajo tah. Taruihlah dulu. Ah, itu singkatannyo dari, ha. Ah, itu, itu dan itu tu. Batua. Sadangkan hadiah ko halal. Ha, manuruik kaji, eh. Ah, batua. Ah, ambo tarimo dari guru. Ah, barati magah. Barati. Itu baungkok-ungkok, itu tu analah namonyo ajo. Ndak ado ungkok-ungkok doh. Murtad namonyo tu. Kalau kasadoe urang koko murtad, lamak pulo lah dek waden. Mak gajo, ya. Nan susahnyo waden koko masuak narako surang. Urang banyak masuak sarugo. Iyolah, ndak lanteh angan den tu, pugaik surang. Oh, alah Tuan paliaro. Iyo. Eh, Jo, Jo. Kok manjunjuang basinggulung, mancancang balandasan, eh, alasan ajo madisnyo. Kok soal adis, mangadiskan. Iyo lah, ndak jaleh lo di den doh. Ah, iko alasannyo. Mak, iko alasannyo, yo. Apa? Ambo bukak tariah Nabi Yunus, yo, Mak, yo. Ah, danga ni, Mak. Ah, kok padek carito, Kak? Tatkalo kapa nan ditumpangi Nabi Yunus, tu, yo, tasasek dalam lauik. Ah, tu, ah. Mako diparesolah ka bawah dek nangkodono. Manyalamnyo. Rupono, kapa ko disakangkan dek ikan gadang, Mak. Sainggo ndak dapek mangarik lai. Kapa ko ndak dapek mangarik lai. Iyo, iyo, taruihlah. Ha. Jadi, manuruik pangalaman nangkodo tadi, ikan gadang ko alun ka bajalan sabalun dilompekkan surang manusia untuak makanannyo. Ah, kini sia nan ka dikorbankan? Aduh. Tantu ndak ado nan namuah. Ah, mako diadokanlah undian. Ah, itu, itu nyo. Itu nyo. Sia di antaro panumpang tacabuik jo nomor, ah, inyo nan lah nan ka dihadiahkan ka lauak gadang tadi. Nah. Lah ado yo dulu, yo. Ado. Danga lah, Bara. Yo. Rupono ko, ah, takadia Tuhan, nomor tadi tacabuik dek Nabi Yunus. Allah. Ah, baliau tu lah nan dilompek ka dalam lauik. Ondeh. Lalu dimakan dek ikan cako. Ah, iko tariah nan tarimo di surau ko, Mak, ah. Nah, itu marajangnyo. Iyo, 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 iyo. Batua. Tu iyo tu. Boleh. Ya. Karano itu kisah nan basuo dalam Quran tu batua tu, saudara. Iyo, batua. Tapi batanyo ambo saketek ka Mantari kini ko. Alah, urang-urang dalam kapa tadi mancabuik lotre karano maarokkan masuak paruik ikan atau karano tapaso? Eh, tantu karano tapaso. Lain lo tanyo, Mak. Tapaso, yo? Iyo. Akhirnyo Mantari main lotre dipaso urang atau indak? Indak. Apo nan angku arokkan mamasang nomor buntut tu? Jaleh nan den arokkan pitih tu, Mak. Samo tu. Ah, jadi samo tu kaji Nabi Yunus tadi jo lotre buntut atau jadi nan maarokkan pitih nan samo. Ah. Samo indak? Saro, ndak dapek di situ. Jawablah, samo indak itu kaji nan badaliakan tadi tu jo kaadaan lotre-lotre kini ko ah? Jan dipasando-sandokan agamo, jan kumari sampang-pempang sajo. Batua je lah, eh. Eh? Itulah, ndak samo apo indak itu tu ah. Iyo, iyo, baa ni pandapek je lah, eh, tu ah. Iyo, tanyo, tanyo badoan ka den, baa lo tu. Tanyo kiro-kiro Mantari apo tu? Akhirnyo ambo tanyokan ka Jo Laweh. Kalau batulak-tulak kini. Baa ado Jo Laweh? Cubo jawab. Yo, barangkali waden ko salah juo. Indak barangkali doh, Ajo. Salah gadang angku-angku sodonyo kalau mangatokan judi tu buliah dalam agamo. Musti tobat kini-kini ko. Yo, taroklah kami ko, oh, Angku Rajo Angek. Ha. Kini ko, ah. Tapi, baa kalau ado guru-guru tu bapitua macam tadi tu, ah, badoso ko kami mandanga atau kami malakukan, baa caro? Baliau dulu sakali bahumbankan masuak narako. Jadi, ndak singgan urang banyak bahondoh poroh awak lah mancukuak. Aha, lain dah awak, lain dah awak. Iyo, lai tatahan ati dia, Jo. Iyo, ati angek, tarang puntuang rokok je tasilalang awak deh. Nah, itu mangkonyo, jan disamo-samokan nyo, kok ka badoso, angku badoso silah nan agamo, ah, nan waden sandiri ko, ah, ndak pulo urang taat doh, tapi nan agamo jan dibawo-bawo. Jan dikatokan buliah di agamo, jan dikatokan hadiah sagalo macam bisa, ah, itu ampun ambo. Manyangkak bulu koduak waden, manyangkak bulu jari dina. Alah, jaleh. Ah, itu tadi dia kan kaji tantang lotere, nah. Iyo, iyo, iyo. Lah paham bana den, nah. Iyo. Ah, kini ado pulo kaji nan ganjia tantang bakoa ko, Mak. Iyo, tantu iyo. Kaji kan banyak. Iyo. Ah, pitua ko ambo tarimo, Mak, dari urang-urang ahli adaik ko, Mak. Iyo. Baa namo Mak mandanga, Mak? Iyo, tadi lah, Mak. Tadi. Ah, parmainan bakoa ko, sajak dulunyo adolah parmainan urang-urang baradaik tu mah. Ha, iko kaji ka. Tari. Sampai kini, urang nan duduak di lapiak koa tu, ha, ndak ado nan batigo, ndak ado nan balimo doh. Iyo. Tapi barampek. Iyo. Ganok, eh. Iyo, ganok. Kaki meja ganok je tu ampek. Dangalah dulu dah. Iyo, iyo, iyo. Ah, bagi urang Minang, angko nan ampek ko kan angko nan batuah ko. Iyo. Iyo, iyo, iyo. Ha? Iyo, batuah. Contoh kato nan ampek. Iyo. Adaik nan ampek. Iyo. Jalan nan ampek. Iyo. Iyo, iyo. Ah, tibo di urang disabuik maampek. Nak tahu jo ampek, kato. Iyo, nak. Taruihlah, taruihlah, taruihlah. Jadi, parmainan koa tadi ko adolah parmainan urang nan ampek jinih. Kalau parmainan urang nan ampek jinih, aratinyo sato tu niniak mamak bakoa. Ai, mungkin. Alim ulama bagai. Ya, mungkin juo. Cadiak pandai pamuda. Ndak jaleh, ndak, ndak, ndak. Tapi parmainan pamimpin-pamimpin rakyat itu mah, nan bakoa. Taroklah. Ha, taruihlah. Itulah yang dimukasuik jo lambang nan tatagak di tangah, yaitu lampu. Ha, sabagai suluah bendang dalam nagari. La ilaha illallah. Pidoman urang banyak. Ka ambo taruih ndak? Taruihlah, iyolah, taruihlah. Tantu kami mandanga jo mantagi. Iyo, dek malanguih-languih den, maleh den nah, ndak badanga kecek den. Ha, cek taruih. Ha. Ha, cubo caliak dek Mak Rajo Angek. Taratik urang main dia. Kok duduak sajo, baselo padek. Ha. Ndak buliah mancangkung dah, atau maunjua. Ha. Kok maambiak karateh, ha, jo tangan suok dah. Iya. Kan bataratik namo dah. Kok mancangkuang, jatuah bomnyo. Dangalah den ngecek. Den maleh nah den disolang-solang urang ni. Ndak den pulang lalu, eh. Ndak, tadi, tadi lah. Tadi lah, marah. Ah, kok mambuangnyo tu karateh tu, jo tangan suok pulo. Ah, kalau nyo lah coki, ah, ndak basorak bagai tu. Tantu iyo. Ah, tapi bajantik tu. Ah, bajantik tu lapiak saketek tu, ah. Iyo, iyo. Tu. Itu mingkua tu. Ah, atau sambang piapi tu, ah. Astagfirullah. Abih tu juo bagi nan mancabuik karateh. Ha? Iyo, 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 iyo. Ndak baimbuan pulo doh. Eh, ado mancabuik bapusek atau jarum aluih. Ha? Atau babak sagalo macam. Iyo. Tapi basimbahan sen sangenek. Basingkokan ko, Mak, yo? Basingkokan lah. Iyo, iyo. Suduik karateh tu saketek tu. Ado doh porono, yo. Iyo, iyo. Itu ko. Ah, walaupun sakileh, ah, urang lah paham tu, Mak Rajo Angek. Takilek ikan dalam lauik kecek urang, ah. Iyo, iyo. Alah jaleh jantan batino. Jantan jo batino, eh. Tapi itu undang-undang adaik dah. Iyo, iyo. Nan disabuik-sabuik sajak dulu, ah. Mak Rajo Angek tahu. Ah. Alah, lah. Ah, tibo diputuih ko, ah, tu ah, bako. Ah, karateh nan sabaleh alai tadi tu, ah, barapakkan elok-elok di muko nah. Oh, iyo, iyo. Ah, itu aratinyo luruih makanan tiliak namo tu, ah. Bana manahan bandiang. Basuluah matoari, bagalanggang mato urang banyak. Iyo, iyo. Sah manuruik alua jo patuik dah. Baa tadi tu? Manuruik, yo? Ulang-ulang tu ni maleh nah. Manuruik, yo? Alua jo patuik, nah, mah. Taruih, taruih. Taruih, taruih, taruih. Itu kampuang tu ni, tu bunyi dah. Nah, taruih. Ha. Mako urang nan main tu musti manusia-manusia nan cadiak pandai. Ha. Tahu jo karateh turun naiak. Urang pakak-pakak ni baru main. Iyo. Arih jo makan buangan kawan. Iyo. Ha. Capek manilai situasi dan tapek batindak di ma nan paralu. Allah, Allah. Ha, itu bahaso tinggi namo mamak. Iyo. Ha, iko. Iyo. Ha, dek karano itu, koa ko harus dimasyarakatkan. Iyo tu. Ha, mamasyarakaikkan koa dan mangoakan masyarakaik. Ha, baitu ko manuruik pandapek den. Ha, kan ko lai ditaimo. Iyo. Taruihlah, taruihlah. Pandapek den. Ha, jadi bakoa ko adalah paninggalan nenek muyang sabagai budaya bangsa, ha, yang mesti digalakkan serta dilestarikan. Oh, ha. Oh, iyo. Jadi tahu kapanjangan lestari? Kalesuik tak tahu diri. Jadi koa masyarakaik ko yo, Marah? Iyo. Iko nyo. Iyo, iyo. Ha, iko dalam rangka ko, tamasuak dalam rangka pambinaan moral spiritus. Apo? Spiritual. Itu untuak apo strongkeng? Moral spiritual. Sia, itu batua namo itu, ah. Generasi-generasi untuk penerus. Ah, itu. Itulah. Ah, itu kan bunyi anjuran dari, ha, aden pribadi tu, ah. Urang ndak tantu dek den, jaleh aden dah. Aba manuruik pandapek Mak Rajo Angek dah, lah cocok dek den dah. Ha, itu nyo dah. Hebat. Hebat. Ha? Aja hebat kan? Dah lah tigo zaman pulo ambo iduik Marah, iko baru mandanga pitua macam tadi. Dari ma dapeknyo di angku kaji itu tu? Eh, itu kok di ma, di ma dapek den mangalah batanyo nah. Jan bagara-gara di den ni. Jadilah penelitian terakhir di si Marah tu, Mak. Ha. Iyo. Angku aku sato mambanakan tu. Ajo marah mantari maiyokan pulo tu. Iyo. Iyo tu. Jadilah, Mak. Ancau kabirau. Luluih tanah Minang ko kalau sodonyo bapandangan macam angku-angku tadi. Tapi urang mangecek sarupo itu jo, Mak. Ado pulo tu datuak nan mangecekkan macam nantun. Ado. Ado. Ah, di sikolah rusaknyo masarakat, di siko luluihnyo adat Minang, karano jalan lah dianjak urang lalu, cupak dituka urang manggaleh. Kalau maangguak panjang se niniak mamak di Minangkabau ko, nan dikatokan urang lah iyo, tiok nan taulok lah gading, digaratak urang saketek lah mangaludun, alamat anyuik sarantau anak kamanakan sodonyo. Bagulung lapiak Minang angku-angku, tingga kato nan di ujuangnyo se lai, bagalau di tangah padang. Ai, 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 jo. Amuah se dikuncang kenongkan urang. Jadi, Mak Rajo ndak setuju? Ndak mangakui taratik urang main ko sopan santun manuruik adaik, bukannyo main ampek jinih? Iyo, iyo, ampek jinih bana tu. Tapi jinihnyo jinih teh. Ba tehnyo? Ampek teh, ampek teh, lai jaleh? Iyo, iyo, iyo. Tengak, tea, tere, tenggen. Ajo tea, marah tere, mantari tengak. Rajo Angek kurang aja. Eh, ah, janyoang. Cubo ulang sakali lai. Tunggu, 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 jan mabo sakali. Ulang kecek ang tu nan tadi baliak. Indak. Kalau ndak den sungkahkan muncuang anak laweh tu. Eh, Mak. Astagfirullah, manyangkak bulu tangan den. Kok iyo mambunuah urang jo ka di siko kasudahannyo. Pakaro bunuah-mambunuah beko, Mak. Bunuah den di ma ka Mak latakan? La ilaha illallah. Tunggu, tunggu, Mak. Batanang, batanang-tanang lu, Mak, eh. Den sugakan jo ka paja. Tunggu, Mak. Tanang, Mak. Jo, Jo. Ha, duduak lu, Jo. Duduak. Jan tagak lah, Jo. Den seret bukan? Kain saruang ajo ko lah ampian tangga. Gigi tangan nah. Usah darah paneh, sadonyo, Mak Rajo, eh. Ha? Sabab, cubo dangakan pulo alasan urang dek Mak. Ah, jan nan di awak se nan lalu. Mukasuik ajo ko kan mangatokan kan kurang aja, sabab siapo nan indak pandai main? Barati inyo masih kurang ilmu tantang parmainan. Jadi, kurang ajaran tantang bamain koa itu alun cukuik ilmu namo. Ilmu e andaknyo lai dimarah, ha? Nan itam nan putiah? Nan kulabu lah, Mak. Ah, buliah. Kok iyo nak nan kulabu kan bangkai yang tu. Mak, Mak Rajo Angek, Mak Rajo Angek. Mak, Mak Jo, eh, Jo. Namuah ajo dah nyo. Dek, diamlah. Den camuak saking kuaku ko. Aniang lah, Jo. Iyo. Aniang, aniang lah. Oh, Mak. Rajo Angek. Ya, Jo, Lih. Urang banyak saketeknyo manaruah pulo, Mak. Jadi? Tapi rancak Mak mandanga sabanta.